Мостай Кәримдең Өсөнсө көн тоташ ҡар яуа шиғыры. Өсөнсө көн тоташ ҡар яуа. Өсөнсө көн, өсөнсө көн әрней минең иҫке бер яра. Өсөнсө көн тоташ ҡар яуа. Тимер ярсыҡ яра төбөндә, Тимер ярсыҡ минең тәнемдә. Әйтерһең дә, Ҡарт гөнаһ эйәһе әйләнгеләп ҡуя ҡәберҙә. Шуға күрә әрней ул яра, Өсөнсө көн тоташ ҡар яуа. Тимер ярсыҡ ниңә ҡуҙғала? Ул да ахыры әрнеп һыҙлана. Руда көйө уны алып та ер ҡуйынынан эҙләп таптылар. Рурҙа унан мина ҡуйҙылар, ә Днепрола миңә аттылар. Ҡыҙыл ине йәйге таң нуры, Ҡыҙартты ул үлән ысығын. Икебеҙгә тейҙе бер юлы Бер минаның ике ярсығы. Береһе уның сержант Фоминда, Текә яр ситендә ҡалды ҡәберҙә. Икенсеһе минең тәнемдә. 12 йыл әрней шул яра. Өсөнсө көн тоташ ҡар яуа. Ҡарҙар ирер, йылы ел иҫһә, Ҡарҙар китеп барыр, яҙ килһә. Бәлки, үсем кәмер дошманға. Тәнемдәге тимер иреһә. Тынғы бирмәй миңә шул яра. Өсөнсө көн тоташ ҡар яуа.